Aijja onorár muúntu ekkán konnár ek lombor video loi házir óiyi, acá gorí onorá video cúru ttu loi céc foijjonto saiba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, añí bála así, acá gorí onorá bála asó. Tóile añára aijja sobok cúru gorí. Añára aijja sobok saiyúm de စာမျက်နှာ 35 ar စာမျက်နှာ 36. စာမျက်နှာ 35 mazé ekkán konni အလျား 8 သင်ခန်းစာတိ lambar maforé daháibo de သင်ခန်းစာ ek lombor sobok ibár mazé. ခဲဖျာကို သုံးပြီး ဖဲချွန်အနေရဲ့ အလျားကို တိုင်းရအောင်။ Letoré estemal goríyeré lal fita ziyán diyé híyanor lambaiyaré añára mafi fari. Lal fita diyé nisottú, tóile let diyé hoón só. Ekkán, duiyán, tinnán. Tinnán let loiyóre ziyán lal fita diyé híyan loiyóre ek kucá banaiyé. Yárfore nisottú diyé de sairgán let diyé, e lal fita ziyán diyé híyan loiyóre sairgán let loiyóre ek kucá banaiyé. Tóile eçé saat diyé de, saat mazé hoó de ခဲဖျာ သုံးခု စာ ခြယ်တယ်။ Lamba goríyeré tinnán letoré raikké. Yárfore nisottú hoó de híyanottú hoó de ခဲဖျာ လေးခု စာ ခြယ်တယ်။ Sairgán letoré lamba gorí raikké. Fitar uorttú gorí sairgán letoré lamba gorí bua gorí raikké. Yárfore aró nisottú buzáiye híyan sai añára. ဖဲချွန်ရဲ့ အလျားက တိုပေမဲ့ အလျား အတိုင်းအတာက ဘာဖြစ်လို့ မတူရတာလဲ။ Fita ziyán diyé fita híyanor lambaiya ziyán asé, fita ziyán diyé uore ekkán nise ekkán. Edin yían eddoilla óiye. Lambar mazé eddoilla. Kintu အလျား အတိုင်းအတာက ဘာဖြစ်လို့ မတူရတာလဲ။ Abar let loiyóre zettót mazé hédin yíanoré maippé, ki óigiyoi, eddoilla kiyólla no óiye de? En hoi sual goijjé. Tóile eddoilla kiyólla no óiye en goilé, ar uore ziyán use goijjé, let híin óilde lamba, ar nise ziyán let use goijjé, híin óilde baçi baçi. Tóile let eddoilla no óiye de hétolla buli, mafar mazé yó let uoregánot hom goillé yíanor mazé bicí óiye de. Yíanor mazé ki óibo? ခဲဖျာ မတူလို့။ Yárfore nisottú sai. ခဲဖျာ နှစ်ခုရဲ့ အလျားတွေက မတူဘူး။ Diyán keppiya use goijjé, ekkán uore eddoilla keppiya use goijjé, nise eddoilla goijjé. Tóile nisorgán loi uoregán loi eddoilla no óiye. Só tóile uoregán óiye de lamba, nisorgán óiye de baçi. Yárfore eçé saat diyé de híyanottú hoó de အလျား တူတဲ့ ခဲဖျာတွေကို အသုံးပြုသင့်တယ်။ Lamba eddoilla keppiyaré estemal gorá óiye, letoré estemal gorá óiye. Tóu saat diyé de híyan sai. အလျား အတိုင်းအတာကို lambaiya ziyán maf asé maforé စင်တီမီတာ သုံးပြီး centimeteré estemal goríyoré ဖော်ပြနိုင်တယ် dahái fare. Centimeter di, centimeter hoó de híba, အလျားကို တိုင်းရင် lambaiyaré mafibálla သတ်မှတ်ထားတဲ့ hód gorí raikké de ဆင်ယုံနဲ့တကွ ဖြစ်စေ ekkán sinno. Tóile e lambaré mafibálla sinno raikké de centimeter buli hoiyére. Tóile centimeter ibá estemal goré de sára pitibir mazé eddoilla. Ekkán fitkem diye nisottú só. Fitkem híyanor mazé foila cúrur mazé tuñíyattú cúru goijjé. Tuñíyattú cúru goríyeré one foijjonto giyé. Tóile tuñíyattú one foijjonto zailé 1 centimeter, 1 centimeter. Yárfore abbar tuñíyattú 5 foijjonto giyé, ibá tóile 5 centimeter. Tóile tuñíyattú zodi 10 foijjonto zailé 10 centimeter. Embe ti. အပေါ်က ဖဲချွန်အနေရဲ့ အလျားကို စင်တီမီတာနဲ့ တိုင်း uottú diyé de fita ziyán diyé fita híyanoré lal fita diyé de lal fitar lambaiyaré centimeter loiyóre mafo. Tóile añára fitkem estemal goríyoré centimeteré mafiyum. Uottú ziyán niki ki diyé? Lal fita diyé, lal fita yíanoré. Tóile añára eçé fitkem dóribar somot foila cúrur mazé eçé kunar mazé táibo centimeter, centimeter hoi leká táibo. Centimeter ottú areggúa millimeter hoi leká asé. Tóile eçé gura gura ziín niki dak asé, íbaré hoó de millimeter. Yárfore e millimeter híin 10 óile 1 centimeter. Tóile 1 centimeter mazé 10 millimeter. Saiyúm tóile añára eçé tuñí eggúa asé, foila cúru zibá dak diyé hé tuñí zibá asé híbattú cúru gorí. Tuñíyattú cúru gorí, añára fita ziyán asé, fita egánor mafi. Tóile yíanttú tuñíyattú cúru goillé fita híyan óilde 9 centimeter. Emma goríyoré zargúnte fita ziyán asé híyanoré eskel loiré, mani fitkem loiré mafi saiyóre zargúnte saiyúm. Yárfore añára စာမျက်နှာ 36 saiyúm. စာမျက်နှာ 36 mazé neme ni. အောက်မှာ ပြထားတဲ့ ပစ္စည်းတွေရဲ့ အလျားကို ပေတံနဲ့ တိုင်းရအောင်။ Tolottú dahái raikké dé cit ziín diyé híinor lambaiyoré fit kem loiyóre añára maifi fariyum. Tóile neme kaáñzi zibá asé íba gorí diyé fit kemoré buwá goráiso, toiñáttu cúru goijjé. Fit kemoré toiñáttu uzu gorí buwá goráiyore, entú céc óiye dé 10. Tóile 10 foijjonto aiccé. Tóile íba ki óibo? 10 sentimitar. Yárfore neme kaáke, neme kaákor mazé uggúa betar diyé, uzu uzu toiñáttu cúru goríyum. Tóile eilla toiñáttu dile, tóile íba ki óibo? 4 sentimitar. E betar íba 4 sentimitar asé. Yárfore neme gañe sai. Neme gañe mazé ekkán fita diyé, fitagán maifi saiyum. Fitagán añára ódode toiñáttu cúru gorí óde hoddúr giyé saiyum. Tóile 5 foijjonto giyé. Tóile íba ki óibo? 5 sentimitar. Yárfore añára neme gañzi. Neme gañzi mazé ódode lal fita ziyán diyé, yían maifiyum. Ódode toiñáttu cúru gorí buwá goráiyum dé, toiñár héntu buwá gorái, héntu hoddúr céc, hoddúr céc, 9 sentimitar. Tóile íba ki óibo? 9 sentimitar. Arekkán yar mazé leká diyé yían sai. ပစ္စည်းရဲ့ အစွန်းတစ်ဖက်ကို သုညမှာ ထားပါ။ Cit híanor honó ek matáttu toiñá loiyóre buwá goráiyore maifiyum. Kemor toiñá zibá asé, sentimitar toiñá, toiñá híba buwá híba loiyóre maifi cúru gorí. Yárfore añára neme toún sai. အလျားကို တိုင်းရင် lambaiyoré maifibálla, ဘယ်နည်းက ဟွန် torika wa အမြန်ဆုံး ဖြစ်မလဲ ebbe bicí sóiyi óibo. Tóile eçé torika diyé dé tinnúa, héçe honnúa bicí sóiyi hén hoódde. Foila cúrut uggúa torika diyé, lar dháikka gorí, kintu íba cúru nógoré toiñáttu. Íba ene mafa eddúr eskel félai diyé dé, kintu cúru hontú yían nódahá. Yárfore íba yó cúru goijjé dé derottú, 1.5 sentimitarttú cúru goijjé. Tóile íba yó añáráttu cúru gorá foittó dé hontú, 0 sentimitar. Yárfore 3 lombor mazé ziyán fit kem buwá goráiye, yían óiye dé toiñáttu cúru goijjé. Tóile añáráttu eçé be sóiyi óibo dé honnúa, zibá toiñáttu cúru goijjé, eskel cúndor uzu gorí buwá goráiye, zibá toiñáttu cúru goijjé, íba óiye dé sóiyi. Tóile íba óiye dé amme. Yárfore añára neme nise, neme nisettú လက်သည်းနဲ့ 10 စင်တီမီတာ လောက် ကြည့်ရအောင်။ Erme añára át loiyóre 10 sentimitar ófan gorí, gorí saiyum. Só tóile eçé ítara nisettú diyé áte uggúa gorí maipé, yárfore dini áte éilla gorí uggúa diyére maipé. Íbar bútore añára 10 sentimitar óne yían sai. Yárfore eçé áttu sa diyé dé yían sai. လက်နဲ့ 10 စင်တီမီတာ လောက် ပြီးရင် ပေတံနဲ့ စစ်ကြည့်ပါ။ Tóile áte añára 10 sentimitar ófan goríyore gorí baade, uggúa kiyas gorí 10 sentimitar ófan gorí goríyum. Yárfore abar añára fit kem loiyóre mafiyóre sek gorí saiyum. Yárfore neme lei sai. ပတ်ဝန်းကျင်မှာ 10 စင်တီမီတာ ခန့်ရှိတဲ့ ပစ္စည်းတွေကို လက်သည်းသုံးပြီး ရှာဖွေပါ။ Atarafar mazé 10 sentimitar foijjonto ófan gorí cit ókkolore añára áte ki goríyum, áte mafi mafi saiyóre estemal goríyore tuwai saiyum. Abar အလျားတွေကို e lambaiya híin ပေတံနဲ့ တိုင်းတာ စစ်ဆေးပါ။ Fit kem loiyóre mafiyóre sek gorí só. Ziyán niki añára atarafar mazé dóro asé, otóba ze honó cit eriya, ze honó ekkán citore añára áte mafi mafiyóre, kiyas gorí áte mafi mafiyóre saiyum, híyanore abar añára saiyóre aziyar video cúruttu tulí céc foijjonto loiyóre buzí faijjó buli acá gorí. No buzí dile comment goríba, bec bec like goríba, bec bec share gorí onno zone saiba suzuk gorí diba. Easy Math YouTube channel ore subscribe goríbolla no fórabe. Aziyar video óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.